Wano wa syo kura syaĩle itha sikũnwe ĩndĩĩ. Kũu mĩtandaonĩ andũ makasya, maybe nĩ mwaka ũũ kana mwaka ũsu ũkĩte. Na nũndũ vaa Mũtongoi TV twenda ũkũnenga ũw'o, twenda ĩndĩ tithe na wokili kana ĩndĩ ataalamu ma mĩao nĩ kenda matũelesye kwĩanana na mĩao, nthĩ ya Kenya yaĩlĩte kwĩtha ikũna kura mwakanĩ wĩva. Nĩtawa Caroline Mwini wa Mũteti, nĩnaũthokya nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Tũkũlye ĩkũlyo yaku nambanĩ ya 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩthwa tũyosa ĩkũlyo yaku na tũyĩũsũngĩa ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ tũte kwananga ĩvinda, nenda ĩndĩ tũthokye wakili witũ ũmũnthĩ atũtavye etawa ata, aumĩte va, na ĩndĩ tũilika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ ya kelĩ. Nĩnaũthokya. Nĩ karibu wakili. Nĩ mũvea mũno, Caro. Kanĩkethie ethukĩĩsya onthe ma Mũtongoi TV na Akamba onthe. Nũndũ kĩĩ nĩ kĩsese kya Ũkamba, kĩla nĩsĩ kĩthukĩĩsyawa mũno Ũkamba. Ĩĩ. Masyĩtwa makwa nĩ wakili Mĩtao wa Kĩmanzi. Numĩte Kitui, na nĩthũkũmaa kana practice yakwa nĩmĩkaa Ilovi na Kitui nĩ na movisi. Na nĩnĩkaa makoani ma public interest. Syĩndũ imwe tĩ no kwasya tũneenea sya election. Ĩĩ. Nĩ syĩndũ imwe katĩ wa ila nĩkaa, some of the cases ila twĩthĩaa tũkwĩka. Na issue ĩno nĩ issue ĩla ĩnaĩ kotinĩ o mĩtũkĩ. Kwĩ andũ makwasya kula twaĩle kwĩthĩa tũnakũnie kyumwa kyu kĩnavĩtie, matukũ 11, mwei wa 8, 2026, kũlingana na ũndũ koti ĩnatwie. Na tũkwasya syĩndũ ii nĩ syĩ katibanĩ, nũndũ constitution yasasya katika article 136(2) kana the election yaĩle kũholdiwa on the second Tuesday of August in the fifth year. In the fifth year. Yes. Lakini yu koti yasya interpretation ĩla yĩthĩĩtwe ĩtũmĩka nĩ kwĩka after 5 years. Yu kũu koti yasya ĩ, election yaĩle kwĩthĩa ĩneethĩiwe taliki 11 mwei wa 8, 2026. Lakini nũndũ koti no mpaka ĩse kwĩthĩa nĩ avoid kĩndũ kĩtawa judicial activism, na kwĩsa kwĩthĩa no ya maintain public order. Nũndũ wasisya ĩvinda ĩla judgment ĩsu yaumisye, IEBC maamba kwĩthĩa manekie election, a general election, kana election tiyo ya any post. Nũndũ wa i timelines sya kwĩyũmbany'a syĩthĩa sinaĩ nguvĩ. Kũu koti yasya nĩ yamba suspend operation ya judgment ĩsu for one year, wĩse kwĩthĩa now IEBC maka expectiwa ma implement interpretation ĩsu ya kũ compute time. Kĩndũ kĩla kĩtawa computation of time. Koti ĩnatũmĩie article 259 kũ compute time. Sasa yu nĩ ma suspend nĩ kenda wĩse kwĩthĩa venethĩwa na ĩla order nĩtwamĩ maintain. Twĩnethĩwa tũte na silikalĩ, kula syĩnatw'ĩka nũndũ yu syelwa kũnwa, syĩnakwĩthĩa sinakũniwe wa kelĩ ũsu ũnavĩtũkie. Asa nĩ ma suspend for one year. But going forward, wĩse kwĩthĩa kula syakũnwa in the second Tuesday of August in the fifth year, not after 5 years. Ũkw'o manasasya ti mũsumbĩ ti aĩle kwĩthĩwa vo kwa ĩvinda ya myaka 5. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, so yu difference yĩ va? Nĩndĩ yu naelewa ĩ. Difference yĩ in the fifth year kana nĩ after the 5 years? Nao kwanana na katiba, meaĩtye kana in the fifth year, that is yu wa kelĩ ũvĩtie, kwalĩla kũkũniwe, lakini ma suspend. Ĩĩ. Yu suspension ĩsu nĩyo tũseng'ie, ĩndĩ koti yĩ yakĩta ũfavor ĩ silikalĩ. Kana yo ũw'o waĩtye ata yu? Nũndũ after the 5 years, ti mwaka ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Koti kyaw'o nĩ kyaũ ũkili nĩ kenda mũsyaĩĩsya wĩ vaya ndakasye koti nĩnalikĩilwe nĩ silikalĩ yakenga Kenya, taĩlĩte kwĩtha tĩkũnie kĩndũ kĩĩ mwako, nĩkĩ siũtoa mwaka ũyũ. Na ĩndĩ wĩtũsũngĩa ũyu, pia tũsũngĩa, nĩvethĩtwe ve na mumumu wa kwasya kana isu no nzeke, ti ndeto syĩkĩthĩtw'e. Ĩla atongoi, kana ve mũtongoi, maybe ta President William Ruto, wakũmbĩlwa nĩ makoani. Makoani aa make no masongye ĩvinda ya ĩla Akenya maĩlĩte kwĩthĩwa maisakũana? Kĩndũ kya mbee, no mbaka kula sikakũnwa ĩvinda ĩla syaĩlĩtwe kũnwa. Nĩkwĩsa kwĩthĩa wasisya ta juzi, IEBC nĩmanagazetie timelines ila sika govern the key timelines sya elections sya next year. Ta yu andũ ala me public officers, by matukũ 10 mwei wa kelĩ next year maĩle kwĩthĩa me resign, maresignĩte, ũla akwenda kwĩtya kĩvĩla. So now, mbaĩ makoani maĩle kũka makalika makasongya kula mbee. Yu kĩla kĩkaa in such cases nĩ kana makoani asu makĩtaa kwĩka kĩndũ kĩetwa expedition. Nĩwona yu ta presidential petition yĩkawa within 2 weeks. Yani makakalaata. Makakalaata. Wĩsa kwĩthĩa yu vai kĩndũ kĩngĩ kĩĩkwa. No ĩkoani kavaa ĩkethukĩĩsya ũtukũ na mũthenya. Ona kama makoani maithukĩĩsya mũthenya, yani makethukĩĩsya ũndũ kwa mĩtũkĩ ĩla vatonyeka. Vena timelines ila syĩ very strict. Yo, wĩse kwĩthĩa ĩvinda ĩla kula syaĩle ũkũnwa nĩsyakũnwa. Ũndũ yu ũkethĩa ve ĩvinda ĩla silikalĩ ĩkwĩthĩwa yĩ dissolved. Na twamba kwĩkala tũtena kyaũ, vatena silikalĩ, vatena ũtongoi. Kĩngĩ, koti kwasya yu yĩna favor silikalĩ ĩla yĩvo. Manasongisye mbee nĩ kwĩthĩa ĩ, na kwĩa yu IEBC methĩwa manaĩthwa na ĩvinda yaanĩu ya kũmbany'a kula, kwĩka ma nomination, kũ purchase, you know, the election materials, kũthooa election materials isu ũtũmĩkaa. IEBC. IEBC. Kũu koti yasya vena makosa kula syaĩle kwĩthĩa sinakũniwe wa kelĩ ũsu ũnavĩtie, lakini nĩ kenda ĩse kwĩthĩa ĩla order nĩ remain yovo, judgment ĩno, koti yĩna haki ĩsu ya kũsuspend judgment yake. So, kĩndũ kĩĩ nĩ kya koti, kĩĩ ona ti silikalĩ. Twaĩle ũkũlya koti, nĩkĩ kura itanekũnwa? Ti silikalĩ. Ti silikalĩ. Na ti IEBC. Ti IEBC. Nĩ koti. Kawaida yu silikalĩ ĩla yĩvo yĩsa kwĩthĩa ĩnenda ũtwi ũkwasya kula syaĩle kwĩthĩa sinakũniwe wa kelĩ ũsu ũnavĩtie. Nũndũ ĩmwamanangĩa, ĩmwamolangĩa ĩvinda yo kyaũnĩ silikalĩnĩ. Yu kũu nĩ koti ĩna issue na koti yasya yamba kũsuspend, kana yamba kũkinya break. Asya kĩndũ kĩno kĩkambĩĩa ũtũmĩka yu IEBC mevange. Kula sya 2032 syaĩlĩte kũtalwa sikakũnwa after 5 years. Yu asisya ve tofauti ya after 5 years na, and in the fifth year. Na in the fifth year nĩ kana yo yu tũkasya kĩndũ fulani kyaĩle kwĩkwa after Monday na in Monday. Tũkasya kĩndũ fulani kyaĩle kwĩkwa wa kwambĩlĩlya, kĩmaanisha suo wa kwambĩlĩlya kĩndũ kyaĩle kwĩthĩa kĩ kĩke. Ĩĩ. Lakini baada ya wa kwambĩlĩlya ĩmaanisha yu kuma wa kelĩ. No wĩke kuma wa kelĩ ũendete na mbee. Yu koti ĩnaisye ĩ, kĩndũ kula ti la twe, katiba kekwasya tũkũne kula baada ya myaka 5. Kana nthĩnĩ wa mwaka ũsu wa katano. Nĩtaĩle ũkũna. Ĩĩ, wa kelĩ, the second Tuesday, wa kelĩ wa mwei wa 8, kula wa kelĩ wa kyumwa kya kelĩ. Wa, ĩĩ. Lakini now, yes, in the last elections, yes, takũnĩte matukũ 9. Ĩĩ, yu nĩ vala wa kelĩ ũsu wavalũkĩla. Wavikĩlĩile. Ĩĩ, nĩyo ũkwona yu next year, kula sya next year syĩ taliki. So koti wĩ right. Koti wĩ right. Kwasya kura syaĩlĩte sikũniwe. Lakini kĩĩ kĩetiwe nũndũ wa kwĩtha IEBC is not ready. Koti wĩ right, eh? Lakini yu IEBC mena ina enough time, ĩvinda yaanĩu ya kũimplement judgment ĩsu ya koti. Nĩkyo kĩtumi yu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa order ĩsu nĩyekala yĩvo, vena order, koti yasya nĩ ya suspend. Lakini for the next general election ya 2032, wĩse kwĩthĩa mambĩa kwĩvanga tene, mesĩ maĩle kwĩka, kũhold election within the fifth year baada ya kula syakũnwa. Ũndũ watala myaka ĩsu yonthe kuma 2022, fifth year nĩ ĩva? Nĩ ya 2026. Within, exactly, wĩvolikĩla. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu koti ndũnetũkenga. Koti wĩ natũkenga, koti ũnaĩ right, kũlingana na ũndũ ũnamwĩa. Lakini mwa suspend. Lakini ya suspend. Lakini nao 2032 tũkakũna kura mwakanĩ wĩva? 2032 space ĩno mbingĩ sitonya kwĩkĩka. Maybe kwĩ mũndũ ũkũsemba Court of Appeal, ũndũ ũtwi ũũ nũmisye nĩ High Court. Maybe ve mũndũ ũkũsemba Court of Appeal asye nũkũappeal judgment ĩno. Sawa sawa. Lakini ethĩa judgment ĩno yĩkaapiliwa kana ĩkekwa kĩndũ kĩtawa review, ĩkasenzwa koti ĩkaumya ũtwi ũngĩ, then ĩmaanisha IEBC mwaka 2032 maĩle kwĩka kũlingana na ũndũ koti ĩnamwĩie. Otherwise makethĩwa me in contempt of court orders. But then ketha maketha me ũtee wa koti. So you know what contempt of court? Makethĩa me defy kana melea kũatĩĩa ũndũ koti ĩkwasya. Nũkwona ve vata wa appeal kana tũ remain vau? Ndikwona ve vata wa appeal. Nũndũ katiba kai still na ndiĩsĩ vai vata wa, ethĩa nĩwasakũa, vai vata wa ũkwenda kwongelelwa mĩĩ ĩngĩ ovisinĩ. Myaka ĩsu ĩthĩa mbaanu. Na vaa America, mũsumbĩ wa America ethĩa kĩvĩlanĩ myaka 4. Yu kwoou vai vata wa andũ masyoke ku. Ĩvinda yu ĩminwe, myaka ĩsu ĩnethele, andũ makũnwe kula ĩngĩ, nĩ ĩngĩ ĩlika. Yu vai vata wa kwananga precious, tũmĩta precious judicial time. Ĩvinda yu ya koti eke ĩtũmĩke andũ angĩ. Vai vata wa, nũndũ katiba ke clear, koti ĩnekie kũ interpret katiba ũndũ kailyĩ. Nũndũ ĩ duty, koti nĩyo ĩtũtetheeasya, koti nĩyo ĩtũtethasya ĩwĩse kwĩthĩa nĩtwa interpret kana nĩtwamanya ũndũ katiba kakwasya vala vena ũtatanishi. So yu vaĩ vata wa mũndũ athi akambĩa kũ appeal. Nũndũ vethĩa vanaĩ na thĩna keka koti ĩnaisye ĩ, kula ino nĩ lasima sikũnwe taliki 11 mwei wa 8 2026. Lakini nũndũ na suspend judgment ĩsu ya na yasya ĩkethĩwa applied kwambĩĩa 2032, ndikwona vena need ya mũndũ yeyote kũsemba kotinĩ. Wakũnwa kula, myaka ĩna vu within that fifth year ũndũ katiba kakwasya. Nĩ mbaa nĩwĩthĩwa ũthũkũmĩte na wĩsyoka kwa mwene nzĩ wĩtye kula ĩngĩ. Na ethĩa ndũthũkũmĩte, ũkathukanga vo. Wĩ ũnatwĩa ĩ? Yes. Koti nĩyĩthukĩĩsye IEBC na IEBC yasya ndĩ ready. Kĩtumi kĩla IEBC ĩkũtw'ĩka ndĩ ready nĩkĩ, na nayo no yĩsĩ in the fifth year nĩtwaĩlĩte kwĩtha tũikosa kũanĩ. Nĩ kyaũ kĩũtuma IEBC yasya ithyĩ tũtatĩyũmbanĩtye? Karo nĩwĩsĩ, ona IEBC menasya ti meneyũmbanĩtye. Nĩkwĩsa kwĩthĩa kuma yu ĩla twakwatie katiba kampya, kula syĩthĩĩtwe sikwĩkĩwa baada ya myaka 5, ti katĩkatĩ wa mwaka wa katano. Na wĩsa kwĩthĩa vai mũndũ waathi kotinĩ, vai andũ thĩna ũyonekete, lakini thĩna ũũ no nonekie oyu, na ĩkoani yatwawa kotinĩ towards the end of 2025. Na ũtwi ĩla ũnesie kuma, wĩsa kwĩthĩa nĩtũthengeeie mũno. Nũkwona? Kwĩsa kwĩthĩa ti reasonable, kana vai na vatonyeka kabisa kwa IEBC kwĩka ata, kũ hold election by matukũ asu koti ĩnaisye election syaĩle kwĩthĩwa syeũlĩtwe. Yu kwoou ona ti IEBC manaisye nĩ kĩndũ kyenekee. Yani, maamba kwĩthĩwa nĩ kũla meyũmbanĩtye. Kũzoea, hawajazoea ikuwe hivyo. Mezoeete kwĩthĩwa vailyu. Yu twĩthĩĩtwe tũkwĩka ũndũ ũla ũtaĩlĩte kuma 2013. Ũndũ twĩthĩĩtwe tũkwĩka ũndũ ũla katiba katakwasya. Lakini yu ve mũndũ naendie kotinĩ asya ĩ, tũ interpret we article ĩ, yo ĩ, article ĩno yasya ata? Ĩsu article 136 yasya ata kuhusu ĩla kula syaĩle ũkũnwa? Na yu koti yoka yaete ũthei na yawethĩa nĩ ya clarify yasya kula syaĩle ũkũnwa baada ya myaka 5. Kula syaĩle ũkũnwa katĩkatĩ wa mwaka wĩva? Wa katano, kana within the fifth year, not after 5 years. Nĩ kyaũ ithyĩ ta ene nthĩ twaĩlĩte kũ expect in the fifth year yu tũtw'ĩka nĩ kũkũna kura? IEBC ĩtheminanie nakyo. Kĩla tũtonya kwasya, o yu mayĩ maneka one, two, three, lakini twĩsoo twĩka twakũna kura, maĩlĩtha mekie maũndũ ta asu. Yu to yu nũnasisye Scholastic ũndũ ngũkwĩa IEBC nĩmanagazetie the key timelines. Timelines ila sya vata sya election ĩĩ yengĩ. Ta ila nomination papers syaĩle ũtũngwa, ila syama syaĩle kũnengane ma signature ma ma officials moo, ila public officers maĩle kũ resign, ila kula ikakũnwa, ila campaign syaĩle ũthela. Yu oyu nũndũ nũkwona syĩndũ isu syekwa oyu nũndũ mene election ĩkethĩwa kyaũ, taliki 10 mwei wa 8 2027. Yu oyu twĩsyoka na ĩtina yu keka kula syaĩle kwĩthĩa sinakũniwe taliki 11 mwei wa 8 2026. Yu maĩle kwĩthĩa kũũya 2025. Mekie ata? Matangasie syĩndũ isu, ũkesa kwĩthĩa ila preparation syeka ata? Nĩsyambĩĩa. Ethĩa nĩ nomination, ethĩa nĩ official campaign period nĩyatangaswa, wesa kwĩthĩa andũ nĩmeka ata? Nĩmambĩĩa kwĩvanga. So, yu within that time, nũndũ vethĩa na those timelines, wĩse kwĩthĩa namo nĩmeyũmbany'a syĩndũ ila maĩle kwĩyũmbany'a, ethĩa nĩ kũthooa the election materials, ballot papers na syĩndũ isu syonthe, wĩse kwĩthĩa nĩsyekwa. So, ĩla tũkavika vaaya 20, ũndũ yu ĩmaanisha kula isu ingĩ, tũatĩĩe ũndũ koti ĩnaisye, syaĩle kũkũnwa 2031. Kũu vaaya 2030, ethĩa nakwĩa yu, ethĩa ũtwi ũũ wa koti ũkekala ũndũ ũnailyĩ, ũtasenzetw'e nĩ mũndũ, ĩmaanisha vaaya 2030, maĩle kwĩthĩa mambĩĩe kwĩka ũ syĩndũ ino tũnonie makwĩka eso. Nĩ kenda 31 tũkũne kura. Nĩ kenda 31 tũkũne kula kũlingana na ũndũ koti ĩnaisye. Assuming kwĩkethĩwa kwĩna appeal yoyote ĩtwaĩtwe kotinĩ. Okay. Vatiele 351 days. Yes. Na tienda twĩkwatye kana ĩndĩ tũikavika o 2031 isu andũ mekwasya ũtwi ũũ ndũketha wĩ suspended, ũketha already ũtw'ĩkie mwĩao. I think it was a bill. O yu ĩketha ĩtw'ĩkie mwĩao, na kana IEBC ĩketha yĩ ready kũkũnĩthya kula ĩvindanĩ. Lakini ti bill. Kĩndũ kĩĩ kĩ katibanĩ. Nĩ mwĩao already. Nĩ kĩ katibanĩ. Tikitite itha tũte ũatĩĩe. Tuwe kĩthĩa tũtatĩe. Yu nakwĩa koti, one of the duties ya judiciary nĩ interpretation ya law, kũinterpret. Ũndũ siasa ta parliament kana the legislature, makĩtaa ũsovya mĩao, bills ila mbunge ikasovwa. Namyo executive, kũno kwĩna mũsumbĩ, kana silikalĩ, makeka kĩndũ kĩla kĩtawa kũimplement. Na yu namyo koti vala ĩlikĩlaa nĩ in terms of mĩao, mũno mũno nĩvu vavĩata kwa kũinterpret. Wĩsa kwĩthĩa suo ũkona ve mwĩao watwawa vaa mbunge, waumwa, wasovwa nĩ mbunge, na kwĩsa kwĩthĩa ũndũ ũla ũkũinterpretiwa vaya nĩ executive nĩ naĩ. Andũ makasemba kotinĩ, makasya, vaa tũnengwe ũtheu waĩ, vaa vaĩle kwĩthĩa vailyĩ ata. Yu clarity ĩsu ĩkwĩka ata? Ĩkuma. Yu kwoou, kĩĩ nĩ katiba, nĩ kĩndũ kĩ katibanĩ already. Ti mwĩao mpya ũnokie. Kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩ katibanĩ tayari, kĩ kĩvo kĩthĩĩtwe kĩkwĩkwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kĩtekũeleeka. Ĩĩ, yu kĩnaeleeka kana interpretation ĩnaya yĩ naĩ. Andũ menasomaa nesa, ĩsu mwĩao wĩthĩwa ũsomekela kateto ũndũ kakwasya. Ũndũ yu ngalali syonthe syumanĩte na within, or the word within, within the fifth year na after. After. Ĩĩ, yu ngalali syonthe syumĩlĩte ovu. Nũu interpretation ĩsu ĩmethĩĩtwe kwĩkwa naĩ, na andũ masemba kotinĩ, na koti wesa kwĩthĩa nĩyanengane clarity ĩsu ya kula syaĩle ũtheu ũsu wa kula syaĩle ũkũnwa ĩndĩĩ. Ĩĩ. Okay. Wow. Na ĩndĩ yu, vanaĩ na andũ mananeenie masya ĩ, atongoi aya mekwenda ivĩla 2027. Ĩĩ. Nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ nĩkwĩthĩtwe na attacks mbingĩ mũno sya political rallies, ũkew'a andũ ta yu kũya ngalĩkonĩ sya Migori, nĩwie nĩmaendee na kũ gang up against Linda Mwananchi ĩla ĩkethĩĩtwe ĩw'o kũye, na nũndũ measya, ĩvinda ĩla kwĩna Linda Mwananchi, ve mũsikalĩ ũmwe ũnowaiwe, na angĩ ana methĩwa na mawũmĩsye, na yu ko maikwenda Linda Mwananchi ĩtwaĩwe. Meenda kĩndũ kyu kĩkata, kĩkale ta kyathela, na ĩndĩ mayasya nũndũ wa ĩla regional unity kana ũũmwe wa vavu kwoo nĩmekwona ta meũthreateniwa ũũmwe woo. Na yu masya, atongoi onthe ala meoneka ta meũkwĩva kũ hire goons, makeke syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, kũmbanĩte mbũmbanĩo sya kĩũteti, makombany'a goons, endei mũkataka andũ aya na mayĩĩvwa. Maĩlĩte, they should be barred. Yes. Kana maĩlĩte kũvatwa kwĩtya ivĩla. Mũvĩa wa IEBC kana mĩao nĩyĩtĩkĩlĩtw'e andũ asu mavatwe? Ĩĩ, yu IEBC ĩ, IEBC nĩmo methĩaa, nũndũ kula no ta ũndũ mwa mũvĩla. IEBC nĩmo referee. Na me referee, mena ũkũmũ ũsu wa kũtunga mĩao ĩsu na kũsisya mĩao ĩla yaĩlĩtwe kana ila rules sya mathaũ ano nĩsya maintainiwa. Nĩyo noonie yu na some of mĩao, syĩndũ ila sinagazetiwe juzi, nĩ kwasya ndwaĩle ũ campaign na public kyaũ, public resources. Ndwaĩle wĩthĩa nĩ ndwaĩle ũtũmĩa public resources kwĩka ata, kũkũna campaign syaku. Yu wasisya maũndũ ma siasa, isu nĩ political rights, syĩ under Article 38, you know, kwa Bill of Rights, kwa katiba. Kwasya kana we Carol syo wĩna haki ya ũthiũke vandũ vala wĩsĩ Kenya yonthe syo ũkaamũa nũkwenda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩsu nĩ haki yaku. Vai mũndũ aĩle kũsiĩa. Kĩvĩla kĩla wenda kũũngama, bora qualification ila syĩ vaa katibanĩ, nũkĩte ata? Nũsianĩsye. Qualification ila sinenganĩtwe nũsianĩsye, wĩna haki yaku. Wĩ mũndũũme, wĩ mũndũ mũka, wĩ wa kavila ĩva, wĩna haki ĩsu ya kwĩka ata? Ya kwĩtya kĩvĩla. Kwĩtya kĩvĩla na kũthiũka. Na wasisya yu ve, twĩna freedom of movement na association. Kana vai vandũ we ũtathi nthĩ ĩno, nũkwatya? No yu kũndũ kũla, ta kũla kwĩtawa restricted areas, ku no kw'o ũtathi. Ũtathi ũndũ, ũtalika ũndũ ũkwenda. Kana kũndũ kũla maybe, kũndũ kũla nĩ private property. Sawa sawa. Tondũ ũka ũkalika kwakwa kya vinya. Ũkambĩĩtye kula kw'o. Ĩĩ. Yu kwĩsa kwĩthĩa IEBC me right. Nũndũ wasisya syĩndũ isu syĩthĩĩtwe sikwĩkĩka sya goons na violence, ti kĩndũ kĩseo. Nĩkwĩsa kwĩthĩa syĩndũ isu ti syo syĩndũ ila sikwananga mũuo, na syĩndũ sikwete, ta nũnonie last week Homa Bay ũndũ kũnailyĩ, syĩndũ sinonie syĩndũ nzũku, andũ moosya mathayũ, na syĩndũ ingĩ mbingĩ nzũku syekĩka. Na isu nĩ syĩndũ sitaĩle kwĩthĩa sikwĩkĩka. Kũu IEBC maĩle kwĩsĩsya kwĩthĩa makwĩka, bora ma identify, bora masisya mamulĩka methĩa mũndũ e associated na syĩndũ sya mũthemba ũsu, akewa ĩ. Ĩu nĩ one of the itumi ila sitonya ũtuma mũndũ ethĩwa disqualified kũũngama. Okay. Yes. Kwoou achocha. Na aĩle kũdisqualify tu peke yake, aĩle mpaka ũdisqualify we, na etwa kotini, ethĩa sikatĩwa. Nũndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu isu sikwananga mũuo, na vai mũndũ waĩle kũsya thayũ wake, kana mali ya mũndũ ĩkanangwa. nũndũ wa syĩndũ sya siasa. Okay. Ĩĩ. Na nũndũ no waweta qualifications sya anybody ũla ũkwenda kwĩtya kĩvĩla, ti ũseo ũtũtavye o ta ino ũu. Nĩ kenda mũndũ wĩ vaya kweli ũkwasya yu nĩngwenda kũtw'ĩka MCA kana nĩngwenda kwĩtya kĩvĩla fulani, naĩlĩte kwĩtha na kyaũ na kyaũ. Ĩĩ. Yu kĩndũ kya mbee waĩle kwĩthĩa wĩ Kenyan citizen. Wamba kwĩtya kula ũte Mũkenya. Wĩthĩwe Kenyan citizen. Na kĩndũ kya kelĩ, nĩ kwĩthĩa wĩ na mũtwe mũseo. Ĩla twĩtaa sound mind. Nũkwona? Kĩlĩko. Ĩĩ, kĩlĩko kĩseo. Ĩĩ, kĩngĩ, we kwĩthĩa mũndũ mũima. Wĩ an adult. Na yu vethĩa vena qualifications, nĩsyendaa sivarĩte kuma kwa ivĩla tofauti tofauti. Ta yu wasisya, nũndũ kwĩ nzĩa mbingĩ sya kũtw'ĩka citizen, kwĩ kenda ũngame ta mũmbunge na kana MCA kana senator, no wĩthĩa wambĩe kũqualify, at least wĩthĩe ũnaĩ citizen kwa ĩvinda ya kyaũ ya myaka 10, nũndũ no become a citizen through registration. Yu, lakini yu kwa mũsumbĩ, no wĩthĩa wĩ citizen, Kenyan citizen by birth. By birth. Kethĩwa ũsyaĩtwe va Kenya. Yu ve na qualification isu, na ila ingĩ sya kwĩsa kwĩthĩa sya your record, record yaku va chapter 6 ya integrity. Kwĩthĩa nasyo syaĩle kwĩthĩa syĩ sawa. Ĩĩ. Ve ĩkũlyo yĩmwe andũ makũlasya. Oyu mwanarika. By the way, nĩ yu no ũtũsũngĩa nũndũ nĩnĩsĩ no yonekaa ta yĩ laisi. Ĩĩ. Mwanarika nĩ kũkĩla na akasya enda kũvie for presidency. Nũndũ in Kenya, nĩtwĩthaa tĩsĩ andũ ala metasyo presidency nĩ andũ ala akũangũ. Ĩĩ. But oyu mũndũ ũsu ena around 30 years. Ĩĩ. Mũndũ ũsu no etye presidency. Yu wĩsĩ nayo yu ũte wa qualification ila syĩ vaya kwa sheria ĩ. Ve syĩndũ ingĩ waĩle ũsisya. Okay. Nũndũ yu ta kũũngama ta president, nĩ kĩndũ kĩkwenda syĩndũ ingĩ kauta. Kĩkwenda kĩndũ kĩkwenda resources mbingĩ. No ũngame. Kana mbee na kwasya, twasye no resources syonthe no, nasyo. Ĩĩ, no ũngame. But ako 30 years. No ũngame. No ũngame. So, haki yaku, kĩla mũndũ ena haki ya kwĩka ata. Lakini no anengwe yu ta mũndũ we. Kwĩ imagine yu o ta mũndũ. Yes. Kamũndũ kaka na 30 years. Wĩkũlya kana no anengwe kula. Ivuku no anengwe kula. Ivuku, mĩao nĩyĩtĩkĩlĩtye, na kĩla kĩndũ kyasiw'a ako sawa. Lakini va Kenya, nĩtwĩw'aa kũndũ mũndũ wĩna myaka mĩnini mũno na no president. Yes. But here in Kenya. Yu vau twĩthĩa, yu vau twĩthi ngewanĩ ya pattern ila andũ makũnaa kula syo. Pattern ila sya andũ ma Kenya makũnaa kula syo. Wĩmbĩa kana amitĩte qualification isu syonthe sikwendekana. Ĩĩ. Kana kweli no ikwate. Okay. Ĩĩ, na ningĩ ũndũ tũkwona ĩ, nũkwona nĩ kĩndũ oyu kĩ possible. Twambie kwona oyu kwĩna walyũku ũlikĩte mũno. Ĩĩ. Population mbingĩ ya Kenya na andũ ma mũika. Ũu tũneena. Na andũ, ũndũ manakũnaa kula vaya ĩtinanĩ, tiw'o mokũna oyu. Andũ ma ve syĩndũ mbingĩ mambĩĩe ũsisya, na andũ maendete moĩvĩte. Moĩvĩte mbee, na iw'o maĩle kwĩthĩa mailyĩ. Wĩsa kwĩthĩa ndũũsisya mũndũ kũlingana na ũnini wake, kana aumĩte va, kana langi yake nĩ myaũ, kana ena ngewa syĩ na mũyo. Ata wĩsĩ andũ makũnĩaa mũno andũ ala mena ngewa syĩ na mũyo kũu kĩtaanĩ. Wĩsa kwĩthĩa mũndũ ũngĩ ũtonya kũete walyũku na ũkĩsa kwĩthĩa no athũkũma andũ nesa, no alee kũema ũvĩta. Yes. Lakini yu vau nĩwe mwene amanye ũndũ wa weti kula, na ũndũ ũkũkũna ground nesa, ena opportunity. Na yu twĩ o vau twinene andũ ma mũika ĩ. Kũya Mombasa atatũ nĩmanowaiwe. Na manowaiwe nũndũ wa kũchant one term, one term. Na nũndũ no tĩsĩ, wona freedom ya kwasya o two term kana one term. Yu mĩao ĩ, yu nũndũ masya one term methaa maimaanisha president ũla wĩvo nĩ wa term ũmwe, na meona freedom. Yu vena makosa mau andũ asu kũawa nũndũ nĩmaisye one term. Ĩĩ. Yu wasisya katibanĩ, katika Bill of Rights, yeah, ve mĩao yasasya kana ve mĩao ĩla ĩtesa kwĩka ata. Ve haki syaku, ĩĩ, ta ila mũndũ ĩtesa kũlimitiwa. Na ya mbee nĩ right to life. Right to life ndwamba, ĩsu yamba kwĩthĩwa limited. Kwoou vai na kĩtumi kyokyote mũndũ waĩle kwosa thayũ. Kwosa right ĩsu yaku kana haki ĩsu yaku ya kwĩkala wĩ thayũ. Kĩndũ kĩngĩ, nũndũ twĩthĩaa na bado twĩna freedom of speech, lakini namyo katiba ako kasasya kana mwĩao wa haki yaku, ũndũ vala ũtanĩa haki yaku, kana ũndũ ũkwenjoy haki yaku, no mpaka amese kwĩthĩa namyo nĩyavika, yĩnalika nakwa vala ngwenjoy haki syakwa. Kana enjoyment ya right yaku yĩna interfere na enjoyment ya right ĩngĩ yakwa. Sawa sawa. Ĩndĩ naku ti kwasya ĩ, kana andũ meeneenea political slogans nĩmaĩle kwĩka ata? Nĩmaĩle kũawa kana ũkwatwa. Ii nĩ political slogans. O tondũ andũ maũlika vandũ vana makwambĩa kwasya, mambĩa kwasya "Karo tosha." Ino syĩndũ, no, isu, ino nĩ political slogans. Na isu ti kĩtumi kĩseo. Vai kĩtumi kĩseo kya kwĩka ata. Ona kyo tũsikata mũndũ, kana kya kũinterfere na haki yoyote ya mũndũ. Weethĩa kĩndũ kyu kĩnekie Mombasa, kyu kĩndũ kĩthũku. Okay. Na ti kĩndũ kyaĩle kwĩthĩa kĩkwĩkĩka. Na ndiĩ comment mũno na issue isu nũndũ nĩsĩ kana nĩwoni investigation ila maybe sikwasya kyu nĩkyo kĩtumi kĩla manooiwe. Lakini ethĩa kyu nĩkyo kĩtumi, kyu nĩ kĩndũ nĩ makosa. Okay. Na andũ ala maneekie kĩndũ kyu maĩle, investigation nĩsyaĩle kwĩkwa na makakatwa na metwawa kotini masikatwe na makwovwa. Ĩĩ. Watũtavya watwĩa makosa ala matonya kwĩtha mevo nĩ mũndũ kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ kana public, mbesa isu twasya tũsyĩte sya mwene nthĩ. Yes. Kũ support campaign kana kwĩka ma campaign make. Ĩĩ. Lakini oyu ti ũneena President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo na former President Uhuru Kenyatta. Ĩĩ. Tondũ emwĩa w'o nĩ sponsor, ĩĩ, wa ngalĩkonĩ ya ũlei. Ĩĩ. What is wrong with, kana ve ũthũku mwaũ, na nĩtĩsĩ nengĩ ndeũtũmĩa mbesa sya silikalĩ kũ sponsor ngalĩko ya ũlei? Ĩĩ. No, ve ũthũku wĩvo. Ve ũthũku wĩvo. Sio ũkamũa nũ sponsor mũndũ yoyote. Isu bado no nzĩa yake ya ku exercise his political right. Okay. Ku exercise political right yaku nĩ no ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa nĩ kwa nzĩa ĩsu ya association. Mũndũ ũla wamwĩa kwĩ associate nake, isu nĩ haki yaku. Na amwĩa kwĩ associate naku, sio, isu nĩ haki yakwa. Ta Mũkenya. Ĩĩ. Bora twĩna associate twakũne kĩndũ illegal. Kana kĩndũ kĩtekĩtĩkĩlye na mĩao. Vai makosa mevo. So kũ associate naku, kana kũ exercise haki yakwa, no nĩtetheesye mũndũ ũla ngũ support, ngamũtethya na resources. Kana ngathi ũkanange ngũmwĩtĩsya kula. So isu nĩ, vai makosa mevo kwa mũndũ yeyote. Even retired presidents mena haki syoo. Haki syoo nũndũ waĩ president, ti haki syaku sya kĩ katibanĩ, haki syaku nĩsyavetangwa vo. Okay. Mena haki yoo ya kũendeea kwĩka ata? Kũkũna, ethĩa nĩ siasa, no maendee na kũkũna siasa ũndũ makwenda. Ingĩ no twonie ona Moi, Moi uma kĩvĩlanĩ, bado no weka ata? No wavangĩthasya maũndũ vaa na vaya. Ĩĩ. Ĩĩ. So ti ũthũku. Vai ũthũku wĩvo. Lakini nenge, wo Uhuru we nĩwaisye nde sponsor. Nĩwaisye nde sponsor, lakini ona ũkethĩa nũkũ sponsor. Ona ũkethĩa nũkũ sponsor, vai ũthũku wĩvo. No yu kĩ wasisya, yĩsisw'a kwa metho angĩ ma kana ĩla e sponsor nani, e sponsor maybe, ethĩa nĩawe sponsor andũ ma Linda Mwananchi, ĩthĩwa ĩkwoneka to kwĩka ata? To kũ support. To kũkitana na president. Na President Ruto. Okay. Nũkwona? Wĩvo vakumĩlw'a andũ masapota ma Ruto makona vena kyaũ, vena ũthũku wĩvo. Lakini now, President Uhuru na President Ruto monthe mena haki syoo sya kũna kyaũ, sya kĩkatiba na kũ exercise their political rights. Okay. Yes. Sawa. The impeached deputy president, yeah, Rigathi Gachagua, kana, yes, ndongo ya DCP, yeah, Wamunyoro. Yes. Yu nĩtĩsĩ, ĩĩ, ĩkwani yo iko, ĩĩ, yaatuwa yĩkatw'ĩka ĩndĩ yu avetangiwe kwĩsĩla nzĩa ĩla nthũku, ĩĩ, kana ĩla nzeo. Ĩĩ. Lakini nĩwĩsĩ ona wafuasi make va, ĩĩ, ĩtinew'ie ineena ayasya asakũwa ta president, ĩĩ, akatw'ĩkĩthya kĩsomo kya primary and secondary, ĩĩ, free, kĩtetha, yes, kĩndĩvi. Ĩĩ. Kĩla kũmaanisha nũkũ aspire kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Lakini ndena makoani. Yu ĩkũlyo yakwa nĩ atongoi ta asu ala mena makoani, na nĩtĩsĩ in future kana maybe 2027, maketha mayenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Yo nayo mĩao yaĩtye ata nũndũ tũisa kwa mũndũ wĩna makoani? Mĩao yaĩtye ĩ, ethĩa andũ namba ve kĩndũ kĩtawa kũ exhaust all remedies ila syĩvo. Ĩĩ. Kana remedies eka nĩsyĩte ũtethyo ũla ũtonya ũkwata vaa kotinĩ. After Mheshimiwa Gachagua ethĩwa impeached nĩ vaa mbunge, wĩsĩ waendie High Court, afaili ĩkoani. Na ve three judge bench yaumisye ũtwi, yaasya kana nĩmeetĩkĩlana na ũndũ weekie ata, kana avetangiwe ovisinĩ nesa na kyaũ, na ma uphold that impeachment. Yu wauma High Court, bado vena Court of Appeal, na bado vena Supreme Court. Na last chuma kyu kĩnavitie, Mheshimiwa Gachagua nũnafailie ĩkoani kwa Court of Appeal. Akwenda kwĩka ata? Aki appeal ũtwi ũno ũnaumisye nĩ High Court. So, bado ndanamba ku Aileana exhaust naw'o. Eleana naw'o. Yani, yes, eleana naw'o kwasya, nyie naumiw'e na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, unconstitutional. Eleana naw'o kwasya kana ũndũ koti, ai koti manatwie, manatwie naĩ. Manatwie naĩ. Mainesila nesa. Vanaĩ na makosa kũlingana na ũndũ mana interpretie na masisya syĩndũ, facts ila sinaĩ vu, na issues ila sina raisitwe. Kwoou enda Court of Appeal ĩleane na ũtwi wa High Court, na makwasya kana Gachagua aimpeachiwe naĩ, kana vaĩ na makosa maĩ na impeachment yake. So as at today, ena haki na e sawa kĩkatiba kũũngama. Nũnanamba bado ku exhaust the remedies ila syĩvo. Mpaka avike vaya mũthia nĩ kenda iwĩse kwĩthĩa ve ũndũ vekala. Na yu wakili, yu tũtonya kwasya ata ndetĩkĩlĩtw'e kana nĩwĩtĩkĩlĩtw'e? Okay, watw'a nĩwĩtĩkĩlĩtw'e nũndũ, yes, okay, o tondũ twĩthaa twĩsĩ ĩkwani ĩtanesa ũthela ũkĩwa wĩ mavĩtyo, then wĩthaa wĩ innocent. Yes. Now, yu tũtonya kwasya ata nde innocent na ndaĩlĩte kwĩtya? Under which situation tũtonya kwasya, yu Gachagua ndaĩlĩte kwĩtya? Mpaka athi, itu assume athi Court of Appeal. Na Court of Appeal maũndũ no methĩwe elĩ. No akasinda kana akasindwa. Na asinda. Yu tũtavye aĩle ũsinda ata, aĩle ũsindwa ata yu? Yu akasindwa ata, yu atw'ĩke yu aendetye kĩvĩla kya president? No asindwe ĩ, Court of Appeal maketĩkĩlana na ũtwi wa High Court. Ũndũ High Court ĩnaisye makasya ĩ, High Court ĩnaĩ sawa, twĩkwona vandũ mĩao ĩna interpretiwe naĩ, syĩndũ syonthe sinatwaiwe nesa, kwoou impeachment ĩno ĩnaĩ sawa. Maketĩkĩlana makamĩa, maka uphold that judgment. Kana maketĩkĩlana na syĩndũ ila Gachagua ũfailĩte, makasya kana maketĩkĩlana na appeal yake na makwasya High Court nĩyakoseie kũlingana na ũtwi waw'o, na kwoou Gachagua kĩ yu ũndũ vaĩle kwĩkwa ve interpretĩte, ndaĩle kwĩthĩwa ethĩwe impeached. Ku nĩwasinda. Nĩwasinda. Yes. Na yu asinda Court of Appeal, namyo nũndũ ĩkwani yake yĩ against the National Assembly na Senate. Namo no ma appeal decision ĩsu bado Supreme Court. Ũwona? Nake Gachagua bado asindwa va Court of Appeal. Nake bado no appeal decision ĩsu ya Court of Appeal va kwa Supreme Court. Onetha vele expedition kana kwalata kwa makwani ũtũiĩ. Yu ũmũnthĩ kwa ũkatwĩka advice Gachagua yu. Yes. Ũmwĩa ĩ, amba kwetela tĩmine. Nũndũ no wona yu 2027 ndio vaa vakuvangĩwe. The more court ĩkwĩkala ĩkwani yĩu ĩteũmina nayo, no ũndũ ũmwe na kwĩa Gachagua, we kaa ũko tu kando. Lakini nake ndesĩ nĩwaĩlĩte kwĩthaa ĩkalĩ. Yu vaĩle kwĩkwatana. Wĩsĩ, yu court ici syoperate na timelines, eh? Yu ta court ya, ethĩa yu ta ũndũ High Court manaumisye decision. Appeal waĩle ũthi within matukũ 14 days. Waĩle kũthia kwĩkĩa appeal yaku within matukũ maana, 14. Walea kwĩkĩa appeal within matukũ asu, yasumiawa nĩweetĩkĩlana na mathĩna. Nĩweetĩkĩlana na ũndũ kũnaendie. No wĩkie yĩngĩ baada ya vu, lakini ũsyoka ĩngĩ ũtavye koti ũnaselilwe nĩkĩ, na ũnengwe mwanya wa kwĩka ata, wa kũfile ĩngĩ, kũfile appeal yaku. Kwoou nũndũ nĩ kĩndũ kĩ kotinĩ, ĩkoani yamina ũvika kotinĩ, nũnengawe matukũ ma kotinĩ, ũkewa ĩkoani ĩkethukĩĩsya mũthenya ũno, file mathangũ ma kotinĩ, kana file statements sya kotinĩ, ĩkoani ũkeendee. Na mũthenya wa ĩkoani kwĩthukĩĩsya, nĩwaĩle kwĩthĩwa vo. Ethĩwa ĩkoani yu nĩ yaku na ndwĩ vo, ĩkoani yu no yĩkata, no ĩkavetangwa. Yes. So yu Gachagua aĩle ũmwĩa ata, yu weta mũndũ, aĩle ũmwĩa ata, nũndũ nũkwenda appeal ũsumbĩ. Nũkwona yu nĩ already, keka nekalie atanathi Court of Appeal. Assumption nĩ kana nĩwetĩkĩlana na lakini ũtwi. Ũnaendie. Lakini ũnaendie. Na yu ĩkoani ĩ kotinĩ. Kwoou ĩkoani yu nũndũ yu ĩ mokonĩ ma koti. Koti, ĩ mokonĩ ma koti, yu koti nĩkũnengane matukũ, ĩkoani ĩkata, yĩthukĩĩsye. Yu kwoou, advice yakwa nĩ aendee na ĩkoani. Aendee na ĩkoani, nũndũ impeachment yake ĩna makosa maingĩ. Impeachment yake ĩna makosa, yaekwa ũndũ vaĩlĩte kwĩkwa. Na ũtwi ũsu wa High Court waĩ ona kwĩ kũndũ kwaĩ na mathĩna. Kwĩ kũndũ kwaĩ na mathĩna. Kũu nĩmaĩle kũ proceed na kyaũ? Na ĩkoani yĩ Court of Appeal. Ĩĩ. Kũu Gachagua wĩkie nesa kũthi kwa appeal? Aikie nesa kũthi kwa appeal. Aikie nesa kũthi kwa appeal, nũndũ judgment ĩsu ya High Court manaumisye, makwĩtĩkĩlana na impeachment ya Gachagua ũndũ yekiwe. High Court nĩnakoseie. Ĩĩ. Namĩsya yu ta mwanasheria na nasisya syĩndũ ila syaĩ vo, nĩnakoseie. Vaĩ na mathĩna maingĩ netwamonie, nũndũ kĩla mũndũ eweloelie impeachment ĩsu. Ĩĩ. So, asinyamaze, aendelee na aĩle kesi. Kũendeea na mbee. Ĩĩ. Aĩle kũendeea na mbee. Na we expect, nũndũ yu syĩndũ ii nũndũ syatuwa, makoani amwe, ano nomo tũkatũmĩa vaa mbee. kwa, I mean, kũsisya syĩndũ ila twĩtaa ta precedent. Yu nũtũsiasye ĩkoani yĩyaĩ, syĩndũ ii syavyanene na vaa vaa mũlĩo ũno. Kwoou tũkeka ata? Yu precedent syasyo. Yu kwoou naendee na mbee na twĩ na tũketela twone ũndũ Court of Appeal ĩka reason kũlingana na ũndũ mawakili ma ngalĩko syonthe makakũna ĩkoani. Ĩĩ. We, nyie nakwa nĩenda endeeye nũndũ mwa. Wenda endeeye na mbee? Nũndũ ũkethĩa ĩ, yes, yu akaema kũendeea, we mwene nĩwe wĩthaa yĩnyima rights syake, ĩĩ, no kwenda. Ĩĩ. Na yu akavinda kũtw'ĩka ona vai haja basi ya kwĩtisha hiyo presidency, nũndũ no, yu, as what we have saa hii, ĩĩ. Ndeona keo makosa. So akinyamaza makosa maitha me make. Yu akilya ethĩa etĩkĩlana na koti. Etĩkĩlana na koti. Kana umiwe in the rightful way. Ĩĩ. Na nũseo aendee nĩ kenda endee na kwaka kĩndũ tũkĩtaa jurisprudence. Ĩĩ, yeah. Syĩndũ isu kwangu kwa precedence. Tũkwenda tuone ũndũ Court of Appeal ĩkeka ata. Ĩkaumya, ĩka-interpret mĩao na ĩka deal na syĩndũ isu sya kyaũ. Ũndũ issues ila sina raised vaa High Court. Ĩkana wĩse kwĩthĩa nĩtũendeea na kwaka. Nũndũ katiba kaitũ nũkwona, just kuma 2010. Oyu ĩsu nĩ myaka around 15, 16. Kũu no kaendee, nĩkaanie, lakini bado kwĩona kũndũ tũendee na kwĩka ata no kalũmĩlĩlya nesa. Yu kũu makoani amwe ta asu, nĩ maseo nũndũ before tũyaonete kĩndũ kya impeachment ya president, kana deputy president. Tũyaonete kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini nĩ kĩndũ kĩ vava kyaonĩ katibanĩ. Kũu ĩndĩ syĩndũ syaendeea kũ enhance kana kũ enrich jurisprudence yaitũ na mĩao yaitũ, kwĩsa kwĩthĩa nĩtwasisya. Ethĩa nĩ vandũ vena mathĩna nĩtweka ata, nĩtwalũmĩlĩlya ata, na twavavanga ata nesa. Ĩĩ. Yes. Ndiũkũlya ta wĩ mwene nthĩ. Ĩĩ. Was it, nĩ vena kaũteti kaĩ vandũ kalikaniwe na impeachment ĩno ya Gachagua? Ĩĩ, syĩndũ isu syonthe, syĩndũ isu syonthe nĩ siasa. Syĩndũ isu syonthe nĩ siasa. Na siasa, nũndũ ndwĩsa, politics and the law nĩ kũndũ kũla silikanĩlaa. Nũkwatĩ? Na yu wasisya ningĩ ona itumi ila syanenganawe vaya kwa National Assembly, ta some of the grounds sya impeachment, nũkwĩw'a kwaĩ na insubordination of the president. Nũkwatĩ? Makathaũka ma clips ku sya President Ruto, makathaũka ingĩ sya Mheshimiwa Gachagua. Nũkwona? So, ii nĩ syĩndũ syaĩ na political aspect yake. Okay. Nũkwona? Syaĩ na, matw'ĩka mamba ũthũkũma yĩmwe kyaũ syĩndũ isu syonthe. Syo syaĩ na kyaũ na political aspect yake. Na yu vau kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩekala ũu nĩ ta nzaũ ilĩ syambĩĩa kũkita. Ĩla yaĩ na vinya timu ningĩ yavalũkĩlile ĩla ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, but nenda tike ĩmwe. Na yu nũndũ nĩtĩsĩ, nĩtĩkwĩw'ĩte o kũu we. Ĩĩ. Ona syama ila wĩ ovo nthĩnĩ. Ĩĩ. 2027 onaku koketha ũyenda o kĩndũ. 2027 ĩ, ĩsĩ, ũla wonie 2024, kwaĩ na Gen Z ĩmumĩlie kũu nzĩanĩ. Maandamano ala maĩkw'o maĩ maandamano ma nũndũ wa ũtongoi ũla waĩ vo. Andũ melalamĩkĩa ũtongoi na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ĩĩ. Na syĩndũ imwe ila syĩ vo ĩ, nĩsyo, walalamĩka ũtongoi mũthũku, kana ethĩwa ve kĩndũ wona kĩthi naĩ, in terms of ũtongoi, ve maũndũ elĩ ũtonya kwĩka. Kĩndũ kya mbee, either ĩvinda yĩu yĩngĩ ũkakũna kula nesa, kana we mwene nũndũ nĩ nũkwona syĩndũ ila ũtongoi ũla wĩvo mũthũku wĩka ata, kana ona ethĩa ti mũthũku, ve syĩndũ ila ũkwĩka, ũtakwĩka, ũkenengane ta alternative. Ũkona? Ndwamba kwĩkala o vaa ũte wĩlalamĩka, na ndwĩka ata? Ndwamba kwĩyumya. Kwoou ona wĩta wĩkũna kula nesa, nzĩa ĩngĩ no kwĩka ata? Nĩ kwĩyumya ũkethĩa naku ta option wĩvo. Ũndũ yu ethĩa ĩla option nzũku no myo yĩ vau ĩ. Ti o myo andũ mosyoke ĩngĩ. Now'o, now'o. Kwoou no yu, no twendee no sisya maũndũ ano, na no twendee na kũneena na ene nthĩ, na kũ interact na ene nthĩ naku kwitũ. Ĩĩ. Na tũkenengane ta alternative. Vandũ twangĩoweta. Tũweta o mĩtũkĩ. Oh, ĩĩ. Na wĩsĩ wew'a wathi wainiwe Keni. Wew'a nĩ ndalili syake o. Sya maũndũ. Sya maũndũ. Ĩĩ. Yu kũu wasisya ũndũ kwilĩ. Wĩona ndalili sya maũndũ. Ĩĩ. Na tũkaweta o mĩtũkĩ ya ngoko vangwelesye. Okay. Ĩĩ. Ĩvinda yu yavika ĩ, Ĩĩ. ona ndũkatũelesye, ũkatwĩa nĩkĩ ũkwenda kũnewa kĩvĩla kyu, nĩkĩ ũkwenda kunya mũndũ ũsu wĩvu ũkĩnewe. Na nengĩ tĩkwĩa all the best. Twĩkwenda ĩvinda ĩseo. Na ngotavya na kĩtumi kĩmwe nĩ kwĩsa kwĩthĩa ĩ. Kĩtumi kĩnene kĩla tũtavya andũ nĩ twenda andũ makũnĩe kula atongoi kũlingana na kĩvĩla kyu, na kana nĩ wĩa matonya kũwĩka. Sawa sawa. Nĩ kĩvĩla kana nĩ wĩa? Nĩ kĩvĩla kyu ningĩ vu ti wĩa wĩthĩa vu. Wĩa wĩthĩa vu twĩsyĩtaa political seats, lakini yu ti wĩa. Kwĩsa kwĩthĩa wĩa wa mũndũ nĩ wĩa wĩkata ũtonya. Okay. Ũndũ ũyu ndwenda, ethĩa wenda ũsilĩlwe kwani, ũthi ũmantha na kĩtalĩ. Ethĩa wenda ũiitwa, ũthi ũmantha kyaũ? Wakili. Wakili. Nũmanthaa mũndũ ũla waĩle kwĩka ata vau. Kũkũiita. Yu andũ aa tũkũtwaa mbunge, andũ matasoma, kwa mfano, mbunge tũtwaa andũ ona matesĩ ũtunga mĩao. Yu kwĩsa kwĩthĩa mĩao ĩvĩtũkĩthasya ku, na kwĩ andũ maingĩ makĩtoa kwetela makasya yes kana no. Mekesa contribute kwa debate ĩsu nĩ kenda syĩndũ ikasolve. Syo yo ngelekany'o ĩmwe ĩla ngũnenga. Yu kũu syo isyo syĩndũ mbingĩ ila andũ maĩle kwĩthĩa mesisye kana wĩ wĩa ũũ kana kĩvĩla kĩno mũndũ no kwĩtya ĩ. I qualifications syake enasyo. Ĩ, na ngewa ĩsu ningĩ tũkaetha na ngũkũelesya. Mwasakũa mũndũ ũtesĩ mĩao ĩ, nũkũema ũiombosya vaya mbungenĩ. Elea kũombosya eka ũndũ ũngĩ ata? Okay, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Na nengĩ nakwa we wish you all the best. Thank you, Ĩla wĩthwa ũkyenda kĩvĩla kĩu, Ngai aũnenga kyo. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno. Mũsyaĩĩsya mwenda, nĩnaũtũngĩa mũvea onaku nũndũ wa ĩvinda yaku. Syavika mwendo wa saa 3 na ndatĩka 2 nengĩ, na nosu nĩw'o mũthya wa vilingi, pole, kĩlungu kya Amũka. Twĩkaa o vilingi na nengĩ nĩtasasya oou. Kwoou ũsu nĩw'o mũthya wa kĩlungu kya Amũka. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ĩngĩ nĩtwĩthĩana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.